Ako mo po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Police Regional Office 5 nagpagarumdom sa publiko nalikayan ang paggamit nin paputok ngunyan na holiday season. National Nutrition Council, Bicol, pig-inganyar ang publiko na siguruho na marhay ang salud sa panahonin kapaskuhan. Violence and Injury Prevention Award nakatalaan ilansar kan Department of Health. Enhanced Contingency Planning Workshop para sa mga barangay officials sa probinsya kan Albay, target puunan kan APSEMO sa primerong kabtang kan 2025. Sa lado national, ikaduwang impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte isusumitir sa Kamara de Representantes. Puwersa Armadas kan Pilipinas, siniguro ang proteksyon kay VP Sara Duterte susug sa saindang mandato. Pagtipid ngunyan na selebrasyon kan Pasko, ipigorden kan Kamara de Representantes sa gabos na departamento kaini. Dai patapos ang laban kontra korupsyon sigun kay PBBM. Sa ibang nasyon, South Korean President Yoon Yeol nagdeklarar nin martial law. Baretang Sports, San Miguel Beermen, nakamtan ang primerong ganan sa PBA Season 49 kan Commissioner's Cup matapos daogon ang Phoenix Fuel Masters. Ngunyan sa detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Nagpagarumdom ang Police Regional Office 5 sa publiko nalikayan ang paggamit nin man na klase nin paputok ngunya na holiday season. Sigun kay PNP Bicol Regional Director o Regional Operation Division Assistant Chief Lieutenant Colonel Dixon Birango, padagos ang sendang pagkondusir nin press conference para iparumdom ang mga preventive measures na magkakatabang sa gabos sa paglikay sa mga aksidente sa panahon kan Kapaskuhan. Naglalao man opisyal na sa tabang kan kooperasyon kan publiko, mas mababawasan ang mga insidente may kinaraman sa paputok asin maging ligtas ang publiko sa pagsabat sa bagong taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Wara ni nagigibo nin mga paputok asin pyrotechnic device sa Bicol Region, alagad padagos ang Police Regional Office 5 sa monitoring kan mga dating establishmento asin manufacturers na nagpuproducer kaini para masiguro na hali sa luwas kan rehiyon ang mga paputok na ipigpapabakal sa publiko. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Dixon Berango, ang Regional Operation Division Assistant Chief kan Police Regional Office 5, makalihis an isinumiter na report kan lambang mga provincial offices asin City Police Office kan anom na probinsya kan Kabikolan. Sinabi ni Berango na bilang paghahanda sa holiday season, may direktiba ng inaprubaran si Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon asin ibinaba sa mga hepatura na minasugo sa mga kapulisan na i-implementar kan mga eksistidong lay manungod sa paggibo, paggamit, distribusyon asin pagtransportar kan mga firecrackers asin pyrotechnic devices. Kaibahan padigdi ang pagkondukta nin mga inspeksyon sa mga establishmento kang nagpapabakal kan paputok katuwang ang Bureau of Fire Protection asin mga lokal na gobyerno pagsiguro sa pagkakaigwanin designadong firecracker zone asin community fireworks display. Siniguro ni Berango na maigot sindang nagbabantay sa palibot para marealisar ang pagkakaigwanin ligtas na Christmas ngunya na Disyembre 2024.
Miyaras ng tiba panitales kan bareta sa lado lokal. Punteria na paunahan sa enot na quarter o tulong bulan kan masunod na taon ang Enhanced Contingency Planning Workshop para sa mga opisyales kan barangay sa Albay. Sigun kay APSEMO Officer in Charge, asin kanayon Provincial Engineer Dante Baclao, katuyuan ka nasabing ensayo na pagkusugun pa ang kakayahan kan mga opisyales kan barangay pagabot sa pagresponde sa mga kalamidad asin anuman na emerhensya. Sa iyong tanawanin doon, ang importansya kanasabing training sa risk reduction as in mitigation, lalo na ngunya na sunod-sunod ang mga bagyo, baha, landslide, as in iba pang patakot sa kapalibutan. Idinuga pa ni Baclao na dapat perming preparado sa mga preemptive measures ang mga gobyerno lokal. Punteriyang beneficiaryo kan ensayo ang mga barangay official sa Albay, partikular ang mga barangay chairperson, secretary, treasurer, disaster risk reduction and management officers, asin pamayo kan sanggunian kabataan. Pig-inganyar kan National Nutrition Council Regional Office 5 ang publiko na siguruhon ang marhay na salud sa panahon kan Kapaskuhan. Sigun kay NNC Bicol Director Arlene Reyario, dapat magpa-check up asin magpahiling sa doktor kung may namate ang nakakaiba bilang pagsiguro kan marhay na salud ngunya na holiday season. Sinabi niya na importante ang pag-ingat sa pagkakan lalo na kung may helang asin dai magpabaya. Ang mga pagirumdom kan NCC o NNC, iyo tanganing masiguro ang ligtas asin maugmang pagselebrar kan Pasko asin pagsabat sa bagong taon. Nakatala ni lansar kan the Department of Health Regional Office on Violence and Injury Prevention Award ngunya na taon. Sinabi ni DOH Bicol Senior Health Program Officer asin Regional Program Manager kan Violence and Injury Prevention Program Julian Legaspi Granadino. Katuyon kini namidbidon ang mga gobyerno lokal sa Kabicolan na aktibong nagkakaigwanin mga estratehiya para sa iwas paputok ngunya na holiday season. Sinabi ni Granadino na ang pag-midbids na ini sa mga LGU bilang suporta kan DOH sa mga advokasya kontra sa paputok, lalo na sa panahon kan Kapaskuhan asin paglaog kan bagong taon. Ipigbubusol kan Department of Health, Bicol Center for Health Development. Katuwang ang iba pang ahensya kan gobyerno ang pagkakaigwanin ligtas Christmas ngunya na holiday season sa paagi kan tulong kampanya. Sigon kay DOH Bicol Senior Health Program Officer Julie Ann Granadino, kaibahan sa mga kampanya ninda ang Be Healthy ngayong Pasko, kung saan pigtatawan doon ang importansya kan road safety bilang sarong shared responsibility, healthy handaan kung saan pigi-inganyar ang gabos na balansehon ang mga ihahanda para maibitaran ang helang na diabetes asin hypertension mantang maprotehiran naman ang buhay sa paagi kan iwas paputok. Ipigheras man ni Granadino na nasa 49 individual ang nairehistro sa fireworks-related injuries surveillance 2023 kan ahensya poon kan Disyembre 21, 2023 sagkud Enero 6, 2024. Ang nasabing numero an may 145% paglangkaw kumpara sa FWRI na nairehistro kan 2022 asin kung ikukumparar sa nakalihis na 5 taon. Pinakaaki sa nabiktimanin paputok ang 6 anyos na aki. Katakod kaini pigiingganyar ni Granadino ang publiko na magamit nin alternatibong paribok, arog kan torotot, drums, light sticks asin iba pa para maibitaran man ang peligro sa tawo asin sa hayop sa palibot. Tinipon kan gobyerno lokal kan Kamalig Albay ang mga apektadong may sadiri nindaga para sa relokasyon kan National Grid Corporation of the Philippines
o NGCP Tower sa Albay. Partikular sa o tinukar sa pag-ururon ang mga partikular na lugar na babakalon asin pag-aram sa kantidad kan lote. Kasabay mandigdi ang mga kinakaipuan ng mga dokumento sa pagresibikan mga kabayadan para sa daga asin sa pagpakaray kan mga kaharungan. Ang proyektong ini tinagamanin fundo kan gobyerno nasyonal na may alokasyon na 180 milyones pesos sa gobyerno probinsyal kan Albay na ang katuyuhan yun pakusugon ang mga tail lights asin relokasyon kan NGCP. Ang ibang parte kan fundo partikular na nakatagama para sa kabayadan sa mga propiedades asin pagpairahay sa mga kaharungan kan mga apektadong residentes. Matatapos ngunya na aldaw ang selebrasyon kan Second Albay Biosphere Reserve Day na pinuunan kasuhapon. Ang aktibidad pinuunan sa paagi nin ribbon cutting na sinundan kan Albay Reserve Day, photo exhibit asin symposium sa Ayala Mall sa Legazpi. Ngunya na aldaw papangaranan ang mga manggagana sa photo contest na ang tema iyo ang pag-ataman sa mga rekursos naturales asin mga hayop. Ang nasabing aktibidad may katuyuhan na badugangan ang kaaraman kan publiko sa kung ano ang importansya kan pag-ataman kan kapalibutan. Ang inisyatibo pinanginotan kan Albay Biosphere Reserve Management Council, katuwang ang Provincial Tourism, Culture and Arts Office, Department of Environment and Natural Resources asin Bicol University. Kasabay ang gobyerno lokal kan Santo Domingo Albay sa mga awardees kan 24th Gawad Kalasag Seal of Excellence in Disaster Risk Reduction Management and Humanitarian Assistance ngunya na taon. Inan pahayag na Alkalde June Aguas matapos na magpadara ng komunikasyon si OCD Regional Director Claudio Yucot para informaran ang sinasabing pagmidbid sa surat ang Santo Domingo nakakuha ka nasabing award sa irarum kan Local Disaster Risk Reduction Management Council and Offices category. Ang awarding ceremony nakatala nagibuon sa Disyembre 12 alas 2 nin hapon sa The Oriental Hotel digdi sa Legazpi City. Dakula man ang kaugmaan ni Alkalde Aguas asin nagpapasalamat sa mga local disaster officials pati na sa mga Domingueños sa pagtarabangan para makamtan ang sharing na honra. Sobra sa 300 na cooperative members hali sa bilog na probinsya kan Albay ang nag-atindir sa Second Albay Co-op Day sa Albay Astrodome kasuhapon. Pinanginotan ini kan Albay Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office mantang tinauan rekognasyon ang 20 best performing cooperatives kan Albay. Nakaresibi ininin 50,000 pesos asin plaque of recognition. Mientras tanto ang ibang cooperatives na dai nakaresibikan award alagad nag-atindir sa aktibidad, nakaresibi naman nin family food packs, certificate of appreciation asin oportunidad na makapamili nin office item. Iyan ang primero kaptangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Drink responsibly. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Sunset. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Sunset. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Sunset. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Sunset. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Sunset. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nakatala na isumitir kan Makabayan Black ang ikaduwang impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte ngunyanal daw na pag-araman na ang mga miyembros kan Makabayan Black sasabayan ni nasa 50 kongresista hali sa iba-ibang progresibong grupo sa pagsumiter ng reklamo sa opisina ni House Secretary General Reginald Velasco. Ang reklamo may kinaraman sa korupsyon asin saltong paggamit kan confidential fund kan opisina ni Duterte.
ang pagsumeter ni reklamo sa sabayan nin hiro protesta kan sing bagong alyansa makabayan sa lawas kan Batasan Complex sa Batasan Hills, Quezon City. Siniguro kan Armed Forces of the Philippines o AFP na poproteheran ninda si Vice Presidente Sara Duterte susug sa saindang mandato. Sigun kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ang mga paramientras na isasalida na soldados sa Vice Presidential Security Group o VPSPG iyo ang profesional, fiel sa chain of command asin pinili base sa merit. Kasunod ini kan pahayag kan Vice Presidente na dai na siya maako nin kadagdagan na security personnel dahil wala na siyang pinagkakatiwalaan. Magigirumduman na paramientras na sasalidahan ang mga miyembro kan VPSPG, kan contingent force hali sa AFP, SNP-NP, sigun kay AFP Chief General Romeo Browner Jr. Ini dahil sa nagpapadagos na investigasyon sa mga miyembro kan VPSPG, may kinaaraman sa nangyaring kariribokan sa Veterans Memorial Medical Center o VMMC ka Nobyembre 23, asin sa nagpapadagos man na pagdangog sa confidential funds kan OVP na nakakaapekto sa pagganap sa saindang trabaho na proteheran ang Vice Presidente. Bareta hali sa ibang nasyon, nagdeklarar nin martial si South Korean President Yoon Suk-yeol. Ini ang primerong pagkakataon na ipinautob ang martial law sa South Korea. Dahil man sinabi ni Yoon kung ano ang patakot hali sa nuclear armed na North Korea asin imbes nakasentro ini sa mga kalaban kay ni sa politika sa nasyon. Sa lindong kan martial law, ibig babawal ang anumang na aktibidad sa Parliament asin political parties mantang ang mga media asin publishers rarom kan control kan martial law command. Inulang man kan mga pulis an entrada kan edifisyo kan parlamento. Naampang sa kontrobersya an agom ni Yuan dalan sa corruption lalo na an stock manipulation asin pagresibinin mga mamahalon na handbags. Nakaaging bulan, nagagad siyon ng dispensa sa publiko dahil sa ginibo kan sa iyang misis. Plano man kan mga opposition leaders na i-impeach ang mga cabinet members lalo na ang mga government audit agency dahil sa pagpalyar na imbestigaran ang primera dama. Poon kan magtuko sa pwesto kan 2022 na ang pagnasiyon sa kontrobersya kan manggana ni sa People Power Party asin dinaog si Lee Jae-myung. Baretang sports, naging magayon ang primerong kawat kan San Miguel Beermen sa PBA Season 49 Commissioner's Cup. Ini matapos daogoninda ang Phoenix Fuel Masters sa score na 107-104 sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino International Stadium sa syudad kan Manila. Nagbida sa pagana si Marshall Lassiter na nagrehistro nin 15 puntos, 2 steals asin 2 assists, mantang igwang 18 puntos. Tolong assist asin 2 rebounds si CJ Perez. Asin igwang 15 puntos, 10 rebounds si Quincy Miller. Nagpahiling naman intibay sinda Andreas Kahilig asin Huamit Yongson. Sa primerong kawat ninda sa Beermen kung saan igwang 12 puntos si Kahilig asin 8 points na nairehistro ni Yongson. Sa primerong quarter, pugol kan Phoenix an advantage, sagkod sa dagos na ining mabukod kan Beermen. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Sa kanya na pet sa Disyembre 4, 2024, sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Shear line o yung salubungan kang doros kang amihan sa kanang eastern isang nakapekto sa eastern section ng norte kang Luzon. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Digdi sa Kapikulan, makaka-experience ning bahagyang panganoron sagkot sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, dulot ka mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na hadis sa sirangan sagkod norte sirangan ng mamamatian
ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagpod sa moderato ang pagukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:53 ning pagkaga. Isin masulnop at yan na alas 5:17 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:26 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunya na Miyerkules. Sa pangarakan mga pagariba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa News Base. Nems Flora sa Laro Technical asin Pag-asa. Kami ang nagatudkan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Teral na nagsasabing salamat kan sinong pagantabay. Happy birthday. Happy birthday kay Ninong Boss Art Osia. Dati ming station manager rin sa DCGB. Ninong Art Osia, happy birthday tabi. And likewise sa mga pagriba man, kay Karen Nicole Ala, happy birthday. And siyempre sa samuyang tugang, si June Eddie Peralta, happy birthday tabi, hermano. And sa kamusta mga birthday celebrators, happy birthday. Masunod na po si Henry M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na.